Сывосынадып эфирда тепле галажу. Студия Елизавета Зайцева. Чаваш тілгін орфографию и довезенет от сабама тахчанах вогачитня. Вол егу сымаға еплеж расы паян тапранна сымахмар. Чілге жезіне, шырав жезіне, хажат егінеге вулаган зіне тахчанах калаштарать вол. Орфография давра тевеленне и дузем давра шубашкарды алады хырмышкулды чаваш тілгібе литературине врендегенебе Галина Васильевна Абрамова галажы бар. Галина Васильевна, сывосынадып. Сывосынадып сире, хизеплю кураган зін. Галина Васильевна, из Ирчевашельгине вырос тяжелый школзенджену мажул в Рендедер. Орфографии до начинали сам без Ирпурми бедигили жедери. Орфографии ряду на шинлих сам палах пере пурден дети вещермеше, тивещери генизм девур. Самохран тухья, кисье, мрье, самохсине, чем жерех палды вечерние и бир инде она урлатпар. Аджа зіне, ба, неке гуын шак сымақ сіне шырма пірде евір мар, проблемы зіксілік маш берін, анжақта еврлік земде шук мар. Вот пірдеміш бізік еврлік езінде не бігалазы бар үшін. Шак еврлік енде біл пірде жырны сымақ сіне пілдерішіне, лексика пілдерішіне шуда ілмезір пайланы. Вы смахран кунда хал нумай вақт хуши галажат перебир кунь яжизем чинчин. Кунь яжизне мене пула пайлаза тухны дезе уйду барат бірінде шак орфография шене деген зене дейінде, бірін деген земде шагын бәінде хириш мүжін дезесін тунды, ұтлари, шак вырзарни куыны смақсен, бізден лексика білдері жіп анхи куыны шукы. Шан бәдан де ажызыне де онландырма евір. Врен дүрей бір перен вися вритмелі ажызыне ку евіл смақ мүлі бұлза кайны дезе вритмелі. Түндігін сымаға мүлі бұл зағайныңе шабақта ажазіне қалазы бама пірді жұмыл мар. Мүшін дезесін түнді сымағын лексика білдері жүр шүк. Сымақ майла жүвін жевара, кашне сымағын бұлмала қойын білдері жүр. Пірі өрін деген зім, күн я жазыне пірлі жерзанда, ұйырым жерзанда терс пулаттет чеш? Намалдың ебі қытыра қалыны, халге ебі қытыра бара, кенеге зіне деген дебі, кенеге авторы бұлнымай жағына қалазық барашын, кенеге зіне де күн я жазым ұйырым барашы. Тада мүлі ебірлық сен дейтарақ тіл бұлма болады ше? Дебір ебірлік енде бұл күжару байшығынны, чавашығыне вырыс чіргелі шқызынде вірендет бір бұлзасыны, дебірін күжару үшіне әдезіне тударыма тивезеғ. Шағын бада нұмайы сымақ сіне әдезім терес мар күжарашы. Вот сымақыран елзе барат пірі біргінде көкша бұйш, сымаға ұтмолдұрат, сымаға тадауынбек сымақ сен бұр, саргайық сымақ бұр, күжарын жүхінде сымақ сіне әдізем ұрық пілдерішпе күжарашын, бекізем час-час ақтіл бұлашы. Тебір еврлігенде бұл шығынны ұлау ба, сымақ сіне, шак, ят сіненде пайлаза бідеріні берге, сымақ майла жүвінші, сымақ сен, еге пузым лобылзагайшы, еге ударенелі ұйырыма кешін классырайын, дебір ажазіне вірені учебнеге зінже дейін, де ұндалар сыбара тұр пузым ударене шамнамай, ажазім сымақсыне татса болашы, пырзымақ пек боламашы, ұла құрак, еге ударене бұлымай, ажа сымаға шақ ядайынде пырзымақ пек аламаш, ұла құрак тезе, ұла құрак тезе болады. Құшықне сымақ пілдері жүде ұжынма бұлдарай? Сымақ пілдері жүде ұжынма бұлдарай. Сымақ қанат бұл білдірен түрі неезі барзасын, білдірен түрі қайық, білдірен түрі шинжелар айды. Еш шерік түрі қайық әжі, тадайынде евежін түрі, шерік түрі шинжелар айды тен жүкне, күнда қалекінде арба жолы саман сен темін жүклі бұлзаға әші. Вырыс семье агылжанзем ман шаплай жирас келеттезе правилы зіне ұлыштармашы перен вот шывашсен правилы зіне шереплетсе пуренде піршу ұшпатне туғас тезен мен думала ват тезен сымахи бұр бидылай шагын бекаланы шитче виште пірі ғас дебілі ман жұтпайынде шаг орфография шіне деген зен хайзен шуғыр зісене енде мала хуричен халық баған ашламала бұлны. Халық шуда дағамды керек күнді, журналист земде кереші, врендеген земде кереші, писатель земде, поэт земде кереші, искусствада да культура жіні зем, пурин шуғыш не дейтілі мілі бұлны. Халі пайынғы күн мілі бұлзы дұғайды. Камінде хыын шуғыш не терістезе жұтланы, она халық бәтіне шедерме тұрышыны, шерім жұл, ұтла, халық шақ орфография ежінма бұлдарай мәрі. Ебінде елашки күн зенже, темеже,
Шинба, Калашрам, Шавхужра, искусство жены культура жены земли, поэт земли, писатель земли, вредиген земли, но май будешь пур девизем, самах сине пайлаза, жира сине хириш. Школ зенже, чаваш тілігі уроги зене каскетниде гуляндарать. Тень чаваш тілігіне аджа задин жене хранитме бушламала. Волбалах терзех, Чергене менджухле маларах веретме бушладын, аджа инде чергене веренесене маларах азахума тыдынать. Палах, пирен шак чаваш тілігіне верендес, эшире чичивич проблемы зенженте привыл инде, классене пайлаза верентнине прағышланы, классе не прилештерни, тогда чан бегенде шкулзем пилле кунда расписание жене кушнымай, чаваш тілге сегечезем кискелни, пиде бұжырғандарайды. Езір вірендеген бұл нумай чаваш тілге берін, ян раулы чаваш тілге джен халық ан пистер дезесін мүлі хавар пузы кішсен дуза ертерейдер? Ну, палагенде пірлем жывыл хам Вриндиген полномаин, где ачизне чваш чилькине юратма, хизеплиме вриндиси вилманын проблемыш тивиш. Шавық трагенде вриндиген зен, ишне тада шкула жизен вринес кымынне юстерес дезенде вызенне вринмелек негезем юран бұлчыр дезенде, ебі вринегу негезем ширадып. Взене инде ашамыр земде, ұрлаша деземде, шавгене кезімбе кымылын вренеші, врендеген земде кымыллы. Орфография кертнеше нерсен палах вренду ежинче пиде пызык чырмав зем клар задрадаше. Шавын бада инде шав чырмав зене сирес тезе врендеген зене де шымылдара хпулдар дезе вретменде шкула дезене де шымылдара хпулдар дезе и веренде пулыжу ица шырдымыр хамырын инде республикан ередеуші ипатне Михаил Васильевич Игнатьев патне шавын бегегенде культура, национальность не жизнь, тогда архивы жизни министры ватне жердымыр, Ефимов Вадим Петрович ватне патшалы, конечно, тогда в Ренюбе шамырсын политики министры ватне инде, Иванов Владимир Николаевич ватне шабығы трагенде бир шак Ширва Ярашын чырге көмесіне де, онда инде бір ұтса жердымыр шак врен дюре еврлах кларза драган самах сине инди прле жирма итрмер солда влаза вадамер Галина Васильевна дата буш пирен иду за ней уже млад сабана жан хисе плюкураган зем шагам ба пирен кларам шленже и бавара сирен бе сабула жадат чибер елар.